Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Sadaqallahul azim wa sadaqah rasulul karim. Sini toma lebih engkai manang hadir berjamaah Isya, berjamaah tarawih, makuto para bayi insyaallah berjamaah witir. Ubuh paha nania ala banget paha idi ipunai engkai manang hadir rilalena iya we masjidta nasaba siaga egana kuromai ala bir tattepaiki riyawe wendi lomorot di iyawe wendi ala birenna ulan ramalan. Nomor 2 alak birenna andinna Jumat. Nomor 3 alak birenna 10 terakhir Ramadan. Jadi minimal engka 3 alak biren papulaiki tatepaiki insyaallah gelalna iya wewenni. Narampe rilalna kitab Qataiful Ma'arif Ibnu Qushairi makidai nareko engka enni Jumat na 7 rilalena 10 terakhir Ramadan, maka sesungguhnya itu berpeluang turunnya Lailatul Qadri dibanding dengan malam lainnya. Jadi ulangi baik-baik istilahnya Ustaz Agus upak kuling baik. Dari Ibnu Hubairah rilalena kita na Ibnu Qushairi maka dari rilalena kita nariko engka enni Jumat di 10 terakhir Ramadan, maka itu berpeluang turunnya Lailatul Qadri dibanding dengan malam lainnya. Dekna tentuangi maka dah turun Lailatul Qadri aronia. Ne iya kia maka dah lebih berpeluang dibanding dengan malam lainnya. Oleh karena itu tadi subuh saya ceramah di Masjid Maraleng. Maka daka matu ko onni si boleh-boleh tak lalu hadir di masjid dia. Ya kode tahun lewat tarawih hadir kibawan di bere jamaah Isya. Jadi nari kode tahun lewat tarawih hadir kibawan di bere jamaah Isya. Tanrang alep birenna yaw ewennya. Tanrang alep birenna yaw ewennya. Menengi wedingi makanya mak pada mak benih ewennya ke masjid dia. Terpaksa tu mak pasal dia Pak Jaja anda suku. Meneng alep birenna. Sehingga kalau bisa ada amalan-amalan wirid, zikir, salat yang kita lakukan pada malam ini agar turun keberkahan pada kita semua. Boleh jadi tanya bangsa tak ena turun Lailatul Qadri. Tanya bangsa tak ikap. Maiga dosa ta si kore-kore mu apa kau kenta. Dia petau lek jagai matata. Kakarawa-karawa mu jarita
Aje tak ka jopa-jopa mungkin. Ye je tanda tanyanya karena kamu pemakalan lain. Tetapi paling tidak natak besiri ki barakah na ero Lailatul Qadar. Natak besiri mungkin turun Lailatul Qadar ingat turun para wali Allah. Tapi dia iris semakin jangan sampai ada wali Allah di sekitar kita yang kita tidak tahu. Karena kita tidak bisa menentukan yang mana wali Allah. Karena pandang tahu makanya iya walinna pun Allah Ta'ala, walinna pun Allah Ta'ala. Boleh jadi itulah saatnya. Pada saat itu ia akan keluar dari kewaliannya. Pada Tommy kok engkau tahu makanya tarikatku paling cocok. Pada saat itulah tarikatnya lah yang paling salah. Kalau ada orang yang menganggap dirinya paling suci, pada saat itulah ia akan menjadi orang yang kotor karena membanggakan dirinya. Menurut Ibnu Qusairi, orang yang sahabat itu 3 kriterianya. 1, ia menyembunyikan deritanya. Ia tidak menceritakan deritanya. Ia menyembunyikan musibahnya. Dan yang ketiga, ia tidak menganggap dirinya paling suci. Ini menurut Ibnu Qusairi masih dalam kitabnya Lataiful Ma'arif. Hadirin sidang jemaah taruh yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi lebih renna waninna juma'a pada loki mai kepada Makkah cecengi ya wenni luar biasa. Ya, menengiri te talle maka da aga apa turu pun Allah taala ya ni penuh ya masih sampai di luar menengiri talir barakai si siku-siku tayo nama bang kira-kira tanian aji kudu mak bang si siku-siku tandra lo mana geruntu tahu de lo mana tayo tu dan riolo nasabak baraka na ero eni yau ewenni siaga igana kurang pak birita poler untuk kita. Hadirin sidang jemaah taru yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, magir na tungka-tungka waninna jumae isurotokik bahasa surah Al-Kahfi. Nigi-nigi baca Quran surah Al-Kahfi, riwaninna jumae riastona jumae itajangi mi letur juma manggolo. Magir na surah baca surah Al-Kahfi. Naram ke teman rita ta makana. Nasab arilalenna surah Al-Kahfi engka agurung maraja. Engka agurung maraja barakku ya ga yalai sima ampikale turi lebo na yawe ilino maka dai iya turupa tawe telesangi poleri pa coba engka mana na ramperi lalu na Quran surah Al-Kahfi lomor sedi pa coba ditujunna agamata lomor 2 pa coba ditujunna warang parangi lomor 3 pa coba ritujunna pak disengenge. Lomor 4 pa coba ritujunna jabatan dan kedudukan. Jadi pa coba ye malulisuri tungka-tungka ini tota rilebo na lino. Apa mula rijadiatta gangkata matulisur pamasena pengelatan. Juga sepanjang sejarah kemanusiaan 4 cobaan ini yang akan menimpa manusia. 1 agamanya dicoba, keyakinannya dicoba. 2 ia dicoba dengan harta. 3 ia dicoba dengan ilmu. 4 ia akan dicoba, diuji oleh Allah dengan kedudukan jabatannya. Mari kita lihat satu persatu. Apa de toma kita gagal tu maka ada maksimal 25 menit. Jadi elok-elok nak kamu penceramah ini. Ya. Kok selesai ini materina pajatoni? Ya. Hadirin sidang jemaah yang berbahagia. 1 pacoba ritujunna agamata makukuang mega kena ki pacoba keyakinan tak terus menerus digoyahkan, cara beribadah kita digoyahkan karena sudah berbagai pendapat mazhab atau mungkin praktik-praktik ibadah yang hari ini muncul berbeda dengan praktik-praktik ibadah sebelumnya yang lazim kita lakukan. Contohnya engkana tu kelompok makukuange rimun ridek na panat tarawih tawe menyanyikan lagu Indonesia Raya. Jadi kok kuidek kan langsung matu Imam Pak Ibrahim. Ada kelompok sekarang Pak
Nareko purani masuk banyak isa atau purani macara mama kukue tapi teton di kuro pimpina kada menyanyikan lagu Indonesia Raya. Coba kare Pak. Mapasi kore-kore di dunia agama. Sampai saya beberapa hari yang lalu diminta tanggapan dari salah satu badan nasional, saya sebut Badan Intelijen Nasional. Saya dimintai tanggapan, bagaimana tanggapannya tentang ada orang salat tarawih dengan didahului lagu Indonesia Raya. Jadi saya jawab bahwa salat itu adalah ibadah sakral, ada tertibnya, ada rukun dan syaratnya yang tidak boleh dicampur adukkan dengan perbuatan-perbuatan yang lain. Satu. Yang kedua, cinta tanah air adalah bahagian dari kewajiban kita sebagai warga negara, tapi harus ditempatkan secara proporsional. Harus ditempatkan secara proporsional. Yang ketiga, kelompok masyarakat seperti ini harus cepat diedukasi agar tidak menjadi sesat dan menyesatkan. Satu. Bayan nama pokoknya kiro-kiro na tahu garu agama. Engkatona elo revisi di korangnya. Ero la Saifuddin. Mr. Saifuddin mau revisi 300 Al-Qur'an. 300 ayat Al-Qur'an menurutnya harus direvisi. Karena tidak relevan lagi dengan kondisi sosial masyarakat. Bayangkan Pak. Ketua nama kena minengin kai Saifuddin kupekai uladangi nasi timuna. Iya kok kai? Nama sok ke Amerika? Coba ya. Jadi agama kita ini mengalami terus mengalami ujian. Dan itu pernah terjadi pada kisah siapa? Kisah Ashabul Kahfi dalam Quran surah Al-Kahfi. Karena ia menentang praktik-praktik keagamaan, kemusyrikan yang dilakukan oleh masyarakat termasuk pemerintahannya pada saat itu, maka ia diburu sampai melarikan diri masuk ke dalam gua dan tertidur di gua sampai 309 tahun. Inilah ciri salah satu dalam Al-Quran yang disebut membela keyakinannya dalam ujian agamanya. Satu. Yang kedua, ujian dalam kaitan harta. Jadi tungke-tungke uti na coba ki pung Allah Taala orang parata. Na coba ki to palai ko ka masjid bang, na coba ki pung Allah Taala. Jadi ini kubuhi si baku pekai, na coba lade ki pung Allah Taala. Kena paresa rekanita. Kena paresa rekanita. Yang kedua mesti makasti tehele na masjidnya daripada tehele na molata. Ya kan? Jadi ku masjid telu kampung makukai yuji ku pung Allah Taala. Bumi, Cilelang, pekai. Asal pekai pada tahun ini letakkan batu pertama dan batu-batu berikutnya. Ya, dia naron atun nai resmikan masih apa letakkan batu pertama masih di pekai. Pura ni Pak Bupati, gurut tak jolo, napa Pak Bupati, napa tokoh masyarakat lainnya, dan saya minta semua masyarakat pegang batu. Letakkan semua, jadi semua jamaah meletakkan batu. Napa pedama kadai insyaallah ya rabatu batu mantai sabir sebundri napa Allah Taala. Sekaligus menjadi sakti maka daripada taruh matuk modal ku masjid. Hadirin sidang jemaah tarawih yang dirahmati Allah. Nauji ki Allah Taala ditujunna warang parata. Di dalam Quran surah Al-Kahfi ada gambaran tentang seorang pemilik, dua orang bersahabat pemilik kebun. Engka dua pak dare-dare. Engka saat berhasil, engka to kasih sederhana di penghasilan. Lalu ia onna berhasil le 60 kilo riasen. Nasabah berhasil dare-darena. Sementara ia onna tetap dalam kesederhanaannya, tapi ia pertahankan keimanannya. Sementara yang ini tadi yang berhasil, ia mulai menggembor-gemborkan dirinya sampai pelan-pelan ia menggeser keimanannya karena pengaruh dari hartanya. Artinya apa? Disuruh ki baca surah Kahfi, aguru ki aja lalu apa paling malik ki orang parah. Jangan sampai harta kita menyebabkan kita sombong, takabur atau memandang enteng orang lain. Karena sesungguhnya harta itu adalah titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan cuma sampai juga karena harta kita mengorbankan harga diri. Alai CDE, risesena CDE engkau di mapedeceng.
sampiangi maegae risesena maegae engke wud di Makkah sola ne yakin are ko engka maega na wud di apa deceng ala toyar. Jadi alai CDE risesena CDE engke wud di Makkah deceng sampiangi maegae risesena maegae engke wud di Makkah sola. Hadirin sidang jemaah tarawih yang berbahagia. Yang kedua, ujian harta. Itu ada dalam Quran surah Al-Kahfi. Jadi kita baca-baca surah Al-Kahfi, kita baca-baca itu artinya supaya menjadi pelajaran untuk kita. Yang ketiga, orang diuji dengan ilmu. Kisah Nabi Khidir dengan Nabi Musa. Bahwa seorang penuntut ilmu itu harus sabar. Ustaz Ibrahim bisa jadi imam karena sabar menuntut ilmu. Ya. Dan kita semua ini karena sabar menuntut ilmu. Yang kedua, narik ke ilolongan di padisengenge, ajak lalu mutar rompok na karena padisengemu. Karena sesungguhnya ilmu yang kita peroleh tidak ada apa-apanya dibanding dengan kekuasaan dan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Lo kimitai contohna maka de gagang angkeut na padisengen na rupa tawe dibanding ela ulle na Allah taala. Pura nikapa urampe ton riolo ke maka daya. Tahun 2019 macenne ki yoli rapa. Mapa mulai Kubali, Jakarta, Makassar, semua dihadir presiden. Apa yang dibicarakan? Revolusi industri 4.0. Bahwa nanti akan ada zaman, perubahan zaman yang sangat luar biasa. Dia nana perlu iparikanda sapiye, cukup dilakukan bioteknologi, mana-mana sapiye karo dengan intervensi teknologi. Engka matu oto dia nana pakai sopiri. Engka matu alat mapada manikan cinggojue tegi lo anak tak udingi runtuh hanya dengan mengendalikan komputer di rumah. Itu ceritanya. Itu ceritanya. Begitu angkuhnya ilmu pengetahuan dan teknologi dibicarakan. Tapi ternyata 2020 awal muncul yang namanya corona, makhluk kecil yang diciptakan Tuhan sampai hari ini tidak ada penyelesaiannya. Sehingga peramanan divaksin. Di mana kekuatan ilmu pengetahuan? Hanya karena makhluk kecil yang kasat mata yang bernama virus corona hari ini tidak bisa diselesaikan dengan ilmu pengetahuan. Itu bertanda tidak ada apa-apanya ilmu pengetahuan manusia dibanding dengan kekuasaan dan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga maknanya kenapa kita sujud meletakkan kepala? Jangan sekedar meletakkan kepala di lantai atau di sajadah, tapi letakkanlah kakimu sejajar dengan kepalamu, bahwa dengan ilmumu tidak mesti engkau sombong dan takabur. Karena sesungguhnya kalau Allah yang menghendaki, kecil sekali, wa ma utitum minal ilmi illa qalila, sedikit sekali manusia itu diberi pengetahuan. Iza arada say'a ayyakula lahu kun fayakun. Dan kalau Allah yang menghendaki, hanya Allah mengatakan kun fayakun, jadilah maka jadi. Yang naruh apa kok japi-japi itu atau apa kun fayakun. Ya. Jadilah maka jadilah. Yang ketiga, jadi ujian ilmu. Yang keempat, ujian jabatan dan kedudukan. Ya, ujian jabatan dan kedudukan. Kisahnya siapa dalam Quran surah Al-Kahfi? Kisahnya Zulkarnain. Kisahnya Zulkarnain, seorang raja yang menguasai minal masyriq ilal maghrib. Tetapi ia menjadi raja atau penguasa yang mengayomi masyarakatnya. Sampai masyarakat lemah pernah satu ketika menyampaikan pendapatnya, menyampaikan aspirasinya, bahwa ada satu makhluk yang sering mengganggu komunitas kami yang disebut dengan makhluk Ya'juj dan Ma'juj. Sehingga pada saat itu Raja Zulkarnain melindungi masyarakatnya dengan membentuk benteng yang membatasi Ya'juj dan Ma'juj. Menurut informasi, itu benteng yang ada masih ada sekarang itu terletak di antara Rusia dan Georgia. Ya, jadi konversasi Rusia sama Ukraina aja campur-campur ruki. Boleh jadi itu saya sebut, boleh jadi itu masih bias-biasnya Ya'juj dan Ma'juj. Ya. Karena tidak boleh berpihak kemana Amerika, karena ada di sana banyak kepentingan yang bermain. Tapi boleh jadi itu adalah bahagian dari sisa-sisa dari Ya'juj dan Ma'juj. Bahwa manusia itu kalau satu ketika kita diberi amanah menjadi pemimpin, maka lindungilah masyarakatnya, ayomilah masyarakatnya, dan sejahterakan masyarakatnya. Ini adalah contoh dari Zulkarnain. Hadirin yang berbahagia, itulah 4 ujian yang dihadapi oleh manusia
yang terdapat dalam Quran surah Al-Kahfi, dan harapannya kita baca itu agar bisa menjadi pelajaran. Ditutuplah ayat itu dengan kalimat yang sangat indah dari Allah Subhanahu wa taala. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shalihan. Nigi tahu elok suruntuk kuanna. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shalihan. Maka hendaklah berbuat amal saleh. Artinya agama yang kita bina ini hendaklah diisi dengan amal saleh. Nareko runtuki orang parang hendaklah diisi dengan amal saleh. Nareko runtuki padisengang palisur menjadi amal saleh. Nareko runtuki jabatan pangkat kedudukan palisur menjadi amal saleh. Sehingga insya Allah dengan itu pamangkan dan cinta Allah Ta'ala nareko menjadi amal saleh mana nih tentunya namanya mang warang paratak matuju ri agama Allah Ta'ala. Pak disengat tak matuju ri agama Allah Ta'ala. Jabatan tak matuju ri agama Allah Ta'ala. Nah janji ni Allah Ta'ala insya Allah si runtut itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah kerinduan seorang hamba yang paling dirindukan itu adalah bisa menatap wajah Allah di surga, kenikmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah puncak capaian seorang hamba ketika ia bisa bertajalli di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lebih bahagia lagi ketika ia bertajalli, ia dibersamai oleh makhluk yang paling mulia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tenapodo Allah Ta'ala nawerengi aja pajapang, nawerengi umur malampe, nawerengi warang para maiga, nawerengi jabatan makesing, nai pakai guna laur decengin, nawuding iala, sompok nan ya lopi, ditujunna asalama kelinota, dan ni asalama ke akhirata mati insya Allah. Salam alinota, salam akhirata. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا إله إلا الله إلهي أنت مصر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله. إلهي الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا مس الإنسان الضر دعانا بجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه
كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. لا إله إلا الله إلهي أنت نصبر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله. إلهي أنت رسول الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 1
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. آمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك ولك الحمد على ما قضيت. نستغفرك ونتوب. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. آمين.
Biasa ditanya dari pemerintah DPO tak ya. Betul.